Wie sinn ech, wou schaffen ech a wat ass meng Missioun? Mäin Numm ass Marie-Lise. Ech schaffen am Zentrum fir selbstbestëmmt Liewen zu Esch. Meng Missioun ass et, digital Outile fir Persoune mat enger intellektueller Beanträchtegung ze entwéckelen a gläichzäiteg ee Wee ze fannen, d'Leit ze forméieren. An der digitaler Welt ass et fir Persoune mat Léierschwieregkeeten net ëmmer einfach ze navigéieren. Dofir ass onst Zil, hir digital Kompetenzen ze stäerken an esou zu méi Inklusioun an der digitaler Welt bäizedroen. Fir dëst z'erreechen, ass et wichteg ze wëssen, wat fir digital Outien enger Persoun mat Léierschwieregkeeten den Alldag vereinfache kënnen, wéi een se ënnerstëtze kann a wéi een Informatiounen kloer a verständlech vermëttelt. Fir Leit mat enger intellektueller Beanträchtegung am digitale Beräich mat prakteschen Tipps ze begleeden. Wéi eng Roll spillt digital Inklusioun haut an der Aarbecht mat Leit mat enger Beanträchtegung? Leit mat enger Beanträchtegung stoussen an der digitaler Welt op verschidde Schwieregkeeten, dorënner komplex Apps, net barrièrefrei Websäiten, begrenzten Zougang zu Technologie a Sécherheetsbedenken. Dëst kann hiert Liewen, d'Kommunikatioun an d'Selbststännegkeet negativ beaflossen. Digital Inklusioun ass dofir zentral, well se all dës Barrièrë soll iwwerwannen an d'Participatioun erliichteren. Apparater a Software sollen zougänglech sinn, wärend Trainingen a Formatiounen d'digital Kompetenze stäerken. Mënschlech Ënnerstëtzung ergänzt technesch Léisungen, fir individuelle Besoine gerecht ze ginn. Dat erméiglecht Leit mat Beanträchtegung Zougang zu Bildung, Aarbecht a sozialen Netwierker. Sou gëtt hir Selbststännegkeet gestäerkt an d'Gesellschaft inklusiv. Den éischte Grondprinzip, Näischt fir eis ouni eis. De wichtegste Prinzip fir mat Persoune mat Léierschwieregkeeten ze schaffen ass Näischt fir eis ouni eis. Bei eise Projeten hale mir eis ëmmer un de Prinzip vun der Co-Produktioun an der Co-Konstruktioun. Dat bedeit, datt mir an inklusiven Ekippe schaffen, wou Testphase mat den Experten ee Muss sinn. Dat heescht, op hir Stäerken an net op hir Schwächten anzegoen. Sou weisen si eis un, wou si Ënnerstëtzung brauchen. Et ass wichteg, datt d'Notzer aktiv am Kreatiounsprozess agebonne ginn, fir sécherzestellen, datt e Produit wierklech un d'Bedierfnisser vun allen ugepasst ass. Dëse Prinzip soll net nëmmen an der digitaler Welt ugeholl ginn, mee an all Aspekter vum Liewen a vun der Aarbecht applizéiert ginn. Duerch dës Approche gëtt garantéiert, dass d'Bedierfnisser vun de Leit selwer am Mëttelpunkt stinn an dass all Léisungen tatsächlech inklusiv sinn. Informatioune verständlech an zougänglech maachen. Fir sécherzestellen, dass Informatioune fir jidderee verständlech an zougänglech sinn, sollen Texter a liichter Sprooch verfügbar sinn. Fir schwéier Texter op liichter Sprooch ze iwwersetzen, ginn et um Internet gratis Iwwersetzer, déi einfach ze benotze sinn. Zum Beispill kënnt Dir d'KI Einfache Sprache Punkt xyz notzen. Och wichteg ass et, Biller oder Piktoen anzesetzen, fir d'Opmierksamkeet op wichteg Deeler vum Text ze lenken an den Text méi barrièrefrei ze maachen. Alternativ Formater wéi Audiodateien, déi en Text virliesen oder souguer Videotutorials vereinfachen et ville Leit ze navigéieren. Do kënnt Dir ganz einfach mat Programmer wéi Canva, MySimpleShow oder Adobe Express maachen. Duerch dës Moossnamen ass garantéiert, dass jiddereen seng Méiglechkeete kennt a vollstänneg un Aktivitéiten oder Informatiounen deelhuele kann. Dir kënnt op Servicer wéi ënner anerem den ISI, de Klaro oder de Service Leichte Sprache vum Centre pour Développement Intellectuel zeréckgräifen. Fir zousätzlech Ënnerstëtzung kënnen d'Texter och vum Atelier Easy bei der APEM iwwerpréift ginn, fir sécherzestellen, dass se a liichter Sprooch verständlech sinn. Dir kënnt och zum Beispill eng Formatioun iwwer d'liicht Sprooch bei der UFAB maachen. Accessibilitéit, Barrièrefräiheet vun Ufank un bedenken. Wann Informatioune publizéiert, e Service ugebueden oder e Produit op de Maart bruecht gëtt, ass et wichteg, virdrun ze iwwerleeën, wéi een de Produit esou inklusiv wéi méiglech ka gestalten. Den Handicap ass net onbedéngt d'Ausgangssituatioun, fir eng Informatioun schwéier verständlech ze fannen. Wann Accessibilitéit vun Ufank un integréiert gëtt, entsti keng Barrièren. Dëst spuert Zäit a Käschten a mécht de Produit vun Ufank un fir all Mënsch zougänglech. Accessibilitéit ass net nëmme wichteg fir Persoune mat enger Beanträchtegung, mee fir déi ganz Gesellschaft. Si hëlleft jidderengem, egal ob mat Migratiounshannergrond, anerem Alter oder Sproochbarrièren. Persounen, déi aktuell keng Barrièrefräiheet am digitale Beräich brauchen, kéinten an Zukunft awer drop ugewise sinn. Design for all. Informatioune mussen also kloer, korrekt a verständlech vermëttelt ginn. Am grousse Grupp kann dëst séier komplizéiert ginn. Dofir schaffe mir gären an Eent-zu-Eent-Situatiounen oder a klenge Gruppe fir eng individuell Ënnerstëtzung ze garantéieren. Eng einfach a verständlech Struktur ass entscheedend fir digital Accessibilitéit. Wéi een ee Video accessibel gestalt, kënnt Dir an der Anleitung zur barrierefreien Videogestaltung um Site vun Infohandicap nokucken. Do stinn zum Beispill präzis Richtlinnen zu der Gestaltung vun accessibele Videoen. Wichteg ass et och, eng separat Erklärung vun de Fachwierder op liichter Sprooch zur Verfügung ze stellen. Dat heescht, et muss kloer sinn, wou een d'Informatioune fënnt a se sollen net iwwert vill Klicks verbreet sinn. Vill Leit benotzen am Alldag hir Smartphones fir op den Internet ze goen. Dofir musse Websäite mobilgerecht gestalt ginn. Eng Websäit, déi um Computer funktionéiert, awer keng strukturéiert Mobilversioun huet, ka problematesch fir Notzer sinn. Méi Informatiounen zu der Accessibilitéit vu Produiten a Servicer fannt Dir um Site vun der OSAPS. Dës Informatioune sinn och op Liichter Sprooch disponibel. Fir den internationalen Norme gerecht ze ginn, kënnt Dir Iech no der WCAG riichten. Dës Richtlinne sinn um Site accessibilité.public.lu verfügbar. Néidegt Material fir d'Begleedung matbréngen. Et ass net ëmmer recommandéiert, datt Persounen hiert eegent Material matbréngt, well dat verschidde Limitatioune mat sech brénge kann. Heiansdo steet kee stabilen Internetzougang oder déi néideg technesch Ausrüstung zur Verfügung, wat d'Participatioun erschwéiert. Zousätzlech kënne perséinlech Date siichtbar oder ongewollt gedeelt ginn, wann d'eegen Apparater oder d'Konter benotzt ginn. Wann en Notzer en digitalen Apparat brauch an d'Krittären erfëllt, kann hie sech zum Beispill bei Digital Inclusion mellen. Informell Léieren. Den Zentrum fir selbstbestëmmt Liewen bitt och eng grouss Zuel u Ressourcen op lernplattform.lu un. Do fënnt een ënner anerem e Workshop-Katalog, Informatiounen zum Projet Smile iwwer d'sozial Medien an d'Digital Toolbox mat enger Rei u prakteschen Apps fir den Alldag. Weiderhi kann een sech un den Newsletter vun Infohandicap abonéieren, fir reegelméisseg Informatiounen iwwert nei Workshops, Atelieren a Projeten ze kréien. Dëst erméiglecht et, dass d'Notzeren an d'Begleeder ëmmer op dem neiste Stand sinn an zousätzlech Formatiounen an Ënnerstëtzung kréien. Praktesch Tipps am Alldag fir Begleeder. Begleeder kënnen dem Notzer vill Tipps ginn, fir den Ëmgang mat digitalen Apparater ze vereinfachen, och wa si selwer net als Experten am digitale Beräich aktiv sinn. Beispillsweis kann een d'Lernplattform benotzen, fir Informatiounen oder Hëllef ze kréien. Dëst léiert der Persoun, méi selbststänneg mat Digital Tools ëmzegoen a fäerdeg ze bréngen, nei Apparater an Zukunft och eleng ze benotzen. Kommunikatioun Eng praktesch Léisung sinn zum Beispill Kommunikatiounsapplikatioune wéi Signal oder WhatsApp. Déi si gratis, sécher an einfach ze benotzen. Mat där App kann den Notzer Sproochnoriichte schécken a kréien, wat d'Kommunikatioun vill méi einfach a sécher mécht. Sproochnoriichten oder Videouriff erlaben och Leit mat enger Beanträchtegung, einfach mat Famill, Frënn oder Betreier a Kontakt ze bleiwen. Zousätzlech stäerke se d'Selbststännegkeet, well d'Notzer Informatiounen direkt kréien a séier reagéiere kënnen. Digital Barrièren a Léisungen Vill Notzer mat Beanträchtegung benotzen e Screenreader, fir den Text vun enger Website oder eng SMS virzeliesen. Allerdéngs kann et och do zu Barrièrë kommen. D'Texter mussen esou opgebaut sinn, dass de Screenreader se logesch a korrekt liese kann. Prezis Titelen a kloer definéiert Abschnitter hëllefen der Persoun, den Inhalt einfach ze verstoen. Ganz wichteg ass et och, dass all Biller, Piktoen a Logoen mat Alternativtext verseet sinn, sou dass de Screenreader erkläert, wat d'Biller weisen. Am Moment ënnerstëtze vill Screenreader nach net déi lëtzebuergesch Sprooch. Dofir ass et besser, d'Texter och op Däitsch, einfach Sprooch, ze publizéieren. Barrièrefräiheet spillt net nëmmen digital, mee och bei der Mobilitéit eng wichteg Roll. Digital Accessibilitéit eleng geet net duer. Wann eng Persoun eng Invitatioun kritt, awer den Adapto net virun der Dier parke kann, ka scho virdrun eng Barrière entstoen, déi d'Participatioun verhënnert. Dofir bedeit Accessibilitéit ëmmer 3 Saachen zesummen, éischtens digital Accessibilitéit, zweetens physesch Accessibilitéit an drëttens kommunikativ Accessibilitéit. All 3 Aspekter musse garantéiert sinn, fir datt Persoun mat enger Beanträchtegung voll kënne participéieren. No dem Motto Näischt fir eis ouni eis. Wat heescht den European Accessibility Act, EAA, fir den Alldag? Den European Accessibility Act oder EAA setzt fest, datt Produkter a Servicer fir jiddereen zougänglech musse sinn. Dat gëllt zum Beispill fir Websäiten, Bankautomaten, Ticketmaschinnen oder Online-Shops. Konkret bedeit dat, datt Accessibilitéit an Europa keng Optioun méi ass, mee eng Rechtspflicht. Jiddereen huet d'Recht op Zougänglechkeet a Produzenten an Dengschtleeschter mussen déi néideg Moossnamen ëmsetzen. Op der Website accessibilitéit.public.lu fënnt een eng grouss Vilfalt un Informatiounen iwwer digital Accessibilitéit, déi hëllefräich sinn, fir d'Begleedung esou einfach an effizient wéi méiglech ze maachen. Firwat ass et wichteg, dass et eng mënschlech Begleedung gëtt? Eng kontinuéierlech mënschlech Begleedung ass wichteg, well si net nëmme physesch Ënnerstëtzung bitt, mee och um intellektuellen an emotionalen Niveau dozou bäidréit, datt d'Persoun sech verstane fillt. Och wa Kënschtlech Intelligenz vill Prozesser am Alldag an an der Begleedung vereinfache kann, bleift eng mënschlech Begleedung onersetzbar. Si garantéiert net nëmme physesch an intellektuell Ënnerstëtzung, mee och Empathie, Verständnis a Flexibilitéit. Et ass dofir wichteg, datt nieft digitale Léisungen och ëmmer eng mënschlech Alternativ zur Verfügung steet, fir op individuell Bedierfnisser adequat reagéieren ze kënnen. No verschiddenen digitale Projeten an Ëmfroen hu mir festgestallt, dass Kënschtlech Intelligenz nach net vollstänneg bei den Notzer ukomm ass. Leit mat Beanträchtegung hunn individuell Besoinen. Dës Spezifizitéite kënnen nach net vun de standardiséierten Äntwerte vun enger KI-Hotline berücksichtegt ginn. Dëst kann zu Onsécherheet a Bedenke féieren. Vill Notzer fillen sech iwwerfuerdert, reagéiere frustréiert a sichen dacks no alternativ Weeër, fir hir Problemer ze léisen. Dofir ass et essentiell, déi mënschlech Relatioun ze stäerken an net ze fréi op KI-baséiert Léisungen ëmzestellen, ouni eng passend Sensibiliséierung virzegoen. Eng kompetent mënschlech Begleedung gëtt nach ëmmer als wichtegst Element ugesinn, fir d'Sécherheet a Vertrauen bei der digitaler Notzung ze ginn. Digital Best Practices, Richtlinne fir Begleeder, Sécherheet a Formatioun. Zu Lëtzebuerg ginn et vill Méiglechkeeten, fir Hëllef a Formatioun am digitale Beräich ze kréien. Wann eng Persoun ee Problem mat engem Handy, Tablet oder Computer huet, kann si sech zum Beispill beim Provider mellen oder bei der Bee Secure Hotline renseignéieren. D'Bee Secure Stopline ass eng anonym a gratis Online-Plattform fir d'Bierger zu Lëtzebuerg, wou si potentiell illegal Inhalter am Internet wéi zum Beispill sexuelle Mëssbrauch vu Kanner, Rassismus oder Diskriminatioun sécher kënne mellen. Den Notzer kann och bei Golden Me Hëllef froen. Do fanne Senioren Ënnerstëtzung an Atelieren oder am Smart Café fir digital Kompetenzen ze léieren. Et existéiert och a ville Gemengen Internetcaféen an Internetstuffen, déi eng Aart Permanence ubidden. Do kann d'Persoun ouni Rendez-vous mat sengem Gerät Hëllef kréien. Dës Servicer si meeschtens gratis a jidderee ka se notzen. Mobil Date erklären. De Benotzer soll verstoen, wat mobil Date sinn, wéi vill him zur Verfügung stinn a wat dat fir seng Internetnotzung bedeit. Et soll erkläert ginn, datt Streaming, zum Beispill Videoen oder Musek, vill méi Date verbraucht wéi normal Internetsurfen. Wann d'Daten opgebraucht sinn, gëtt den Internet méi lues oder et kënnen Zousazkäschten entstoen. Et ass dofir sënnvoll, d'Persoun z'encouragéieren, Wifi ze benotzen. Vill Provider, zum Beispill Post oder Orange, bidden eng App, an där ee gesäit, wéi vill Daten nach disponibel sinn. D'Zuel vun de verbrauchten Daten hänkt vun der Notzung of, wéi zum Beispill Social Media, Videostreaming oder Online-Spiller. Abonnementer bidden dofir eng bestëmmten Datekapazitéit oder onlimitéiert Daten. Den Notzer ka fir sech entscheeden, Wéi een Abonnement senger perséinlecher Notzung entsprécht. Dofir ass et awer wichteg, als Begleeder déi verschidden Optiounen z'erklären. Méi Informatiounen dozou fënnt een an der Consumer Awareness Toolbox vun MyConnectivity. Gesond Zäit um Ecran, Screen-Life Balance bedeit, d'Technologie bewosst notzen, ouni datt si d'Liewen dominéiert. An enger Welt, wou vill Aktivitéiten, vu Schaffen iwwer Léiere bis Fräizäitgestaltung, ëmmer méi iwwer d'Bildschiermer lafen, ass et wichteg, eng gesond Gläichgewiicht tëscht Online an Offline-Zäiten ze fannen. Laut der Bee Secure-Studie vun 2025 verbréngen Jugendlecher am Duerchschnëtt 5 Stonnen den Dag op hirem Handy. Dofir solle Begleeder drop oppassen, datt net ze vill Zäit um Handy oder Tablet verbruecht gëtt. Als Orientéierung kann ee sech beim Zentrum fir exzessiv Verhalen iwwer exzessiv Notzung an Handysucht informéieren an zesumme mam Benotzer eng gesond Zäitlimit festleeën. Begrëffer einfach erklären. An der digitaler Welt ginn dacks Anglizisme benotzt, wéi zum Beispill Phishing oder Cookies. Et ass wichteg, dës Begrëffer einfach z'erklären oder z'iwwersetzen. Fir Cookies z'erklären, kann ee soen, datt et kleng Dateie sinn, déi eng App oder Websäit späichert, fir ze verstoen, wat ee mécht. Zum Beispill bei Online-Akeef verhält de Cookie, wat ee kaaft huet, fir spéider Reklammen ze weisen. Cookies kënnen desaktivéiert ginn, wann d'Benotzer net wëllen, datt all hir Aktivitéite gesammelt ginn. Heiansdo muss ee bezuelen, fir eng voll Privatsphär ze kréien. Och dat soll dem Benotzer erkläert ginn. Fir méi Informatiounen zu deem Thema kënnt Dir de Podcast vum Projet Smile zesumme mam Zentrum fir politesch Bildung lauschteren. Kënschtlech Intelligenz, Begleeder solle selwer e bësse vertraut mat Apps an Handye sinn, fir kompetent ënnerstëtzen ze kënnen. Si sollen sech bewosst sinn, datt kënschtlech Intelligenz ëmmer méi an de sozialen Netzwierker agesat gëtt an d'Notzung beaflosse kann. Zum Beispill fënnt een ëmmer méi Kommunikatiounsapplikatiounen eng KI-Funktionalitéit, déi sech relativ onopfälleg als Kolleeg ausgëtt, wéi zum Beispill op Snapchat oder Messenger. Op ville Plattforme kann een KI-Funktiounen ausschalten. Am Kader vun der digitaler Inklusioun spillt och d'Sécherheet am E-Commerce eng zentral Roll. Fir Persoune mat enger Beanträchtegung ass et wichteg, sech beim Online-Akaf op sécher a vertrauenswürdeg Plattformen ze verloossen. Et ass recommandéiert, ni op onbekannt Linken ze klicken oder perséinlech Donnéeën iwwer E-Mail oder Messagen ze deelen. Weider hëllefen zousätzlech Sécherheetsmoossnamen, wéi Zwee-Faktor-Authentifikatioun oder automatesch Sécherheetsupdates fir Daten ze schützen. Educatioun a Sensibiliséierung sinn dobäi zentral. D'Notzer sollten d'Méiglechkeet hunn, einfach a verständlech Informatiounen iwwer d'Sécherheet am E-Commerce ze kréien, fir selbststänneg a sécher um digitale Marché deelzehuelen. Sécherheet am Netz, Et ass wichteg, sécher mat SMSen, Uruffer a Messagen ëmzegoen. Wann eng onbekannt Nummer schreift oder urifft, sollt een näischt zeréckschreiwen an och net uruffen, ouni d'Nummer ze kontrolléieren. Dës Kontroll kann zum Beispill iwwer Bee Secure gemaach ginn. Wann eng SMS oder eng Noriicht verdächteg ausgesäit, zum Beispill mat komesche Linken, Tippfeeler oder ongewéinleche Froen, soll se zesumme mat engem Begleeder nogekuckt ginn. Et ass ee Muss, net direkt op ee Link ze klicken, mee iwwer déi offiziell App oder Internetsäit ze fueren. Wann ee Message geféierlech oder onpassend ass, kann d'Nummer blockéiert ginn. Dat verhënnert, datt nach weider Messagë vun där Persoun oder Nummer erakommen. Kloer Warnzeeche fir geféierlech Messagë sinn Tippfeeler, komesch URLen oder Froen, déi onlogesch oder ze perséinlech sinn. Wann Dir Iech net sécher sidd, ob den URL zu engem éierleche Site gehéiert, kënnt Dir e kopéieren an op CIRCL Abuse nokucken. Och bei enger LU-Alerte, also engem offiziellen Noriichtesystem, ass et gutt, fir de Benotzer bei engem Begleeder nozefroen, fir erauszefannen, ob et just een Test war oder aktuell ass. Begleeder kënnen dobäi hëllefen, d'Situatioun richteg anzeschätzen an déi passend Schrëtt ze huelen. Eng Zukunft, déi fir jiddereen zougänglech ass. Eng inklusiv a gutt duerchduecht Gestaltung vun digitale Servicer a Räim suergt dofir, datt all Mënsch, onofhängeg vu senger Situatioun oder Fäegkeeten, gläichberechtegt deelhuele kann. Accessibilitéit geet jiddereen eppes un. Och wann eng Persoun haut nach net op digital oder physesch Barrièrefräiheet ugewisen ass, kann dat an Zukunft änneren. Fir Professioneller, déi mat Mënsche mat enger Beanträchtegung schaffen, bedeit dat, ëmmer mat Wäitbléck ze handelen. Barrièren ofbauen, éier se entstinn, an d'Erfarunge vun de Betraffenen aktiv an d'Aarbecht integréieren. Nëmmen esou kann eng nohalteg a wierklech inklusiv Gesellschaft entstoen.